Ciao! Today we will look at some fun tongue twisters that we in Italian call scioglilingua, which actually means the opposite, because in English you twist your tongue, while we Italians like to think we are unraveling it. It's funny, huh? I find tongue twisters interesting. Sometimes they're actually a good method to practice repeating different new sounds. Okay, how will this work? I will read some of the tongue twisters out for you. Some of these were super hard also for me, so I will say them slow, but you can try to say them as fast as possible for extra fun. 3 tigri contro 3 tigri. Apelle, figlio d'Apollo, fece una palla di pelle di pollo e tutti i pesci vennero a galla per vedere la palla di pelle di pollo fatta da Apelle, figlio di Apollo. Dietro il palazzo c'è un povero cane pazzo. Date un pezzo di pane al povero pazzo cane. Li vuoi quei kiwi? E se non vuoi quei kiwi, che kiwi vuoi? Al pozzo dei pazzi una pazza lavava le pezze. Andò un pazzo e buttò la pazza con tutte le pezze nel pozzo dei pazzi. So tell me, how did it go? Was it fun? I really hope so. Tell me a tongue twister in your language. Write it below. I'm curious to see it and try it. See you next week. Ciao!